Ininkurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat sa naray hakbudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dakbog usngan may sinsilyo pa, may binutok na inandam habol sa. Hala na sige kita, an mayor ngan an irmana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan an irmana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayok lain-lain nga nawong, an kadam-an na at tuha plaza, nag-aarig hinpagkuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. May da bisita nga lagas na, kun nalakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, nga iya ik-aadukin kuratsa. Mga tao kinan hipausa, kay an lagas nag-iba an forma, pagsayaw la niya kuratsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. Ay nakikita, nakikita, an banungan, an kugita, makapyuton, an banu madinagit nun. Ay nakikita, nakikita,
An banungan, an tugita makakyuton, an banug madinagit nun.